Karbialong Presbyterian Church Sinod Dipu Pastorate Engjirmarli amaipi Phongkret Troksi Pemanpon Bangsu kepaman adim lake Dipupen kelu kilometer por rong chingri Presbyterian Amondulia longsi thang chikluni phai troksi ani kangsam por phai trokpen amonduli tin pen kebang delegate aphai enpon labang somai long katok ave Dipu Pastorate angkang pi amonduli krisi an chitongpot lapente ni phainer kep ani ada porphainer kep apor pen porphai sir kep an krungching sai amai ingnipon labang so krungching sai amai long mai phi sangpi hirarong pi pensi mai chat chipaim phupon ani ka sampor phai trok pen kangtu kardom ajai mek dengpon labang so jai mek along longri pastor reverence larthapua pen arnam alam thanpon ni phai sir kep bhomkuru ani ada porphai kresi pen kangtu kardom ajai mek peman pontu labang so jai mek along pastorate khober atum pen lunchetu parjipon lapente speaker longri pastor arnam alam athepi enponsi thanpon bangso thipi ken pon lake duwana thak ami karwer nangji bible angdeng pi trok lapente angdeng sukrihni lapente krikithok alama thipi jumisen thanpon lapen anaru profile isi apor longri pastor pen sacrament agirja peman ponsi sacrament ronpon Arni kangsam porphai kethom lun lam chepatia jai mek peman pontu pastorate chairman monduli sar Joyram Tiron pensi mai chepaim phu ponsi chepatia jai mek misen pan patun pon lapin arni kangsam porphai trok pen kangdu kardoma jai mek peman pontu chairman sangpi hirarong ppc arnam alam than ponsi mai pichipon si phongkret trok si Engjirmarli amaipi misen pen kechun pon pamelu pusi hadak kichak amondilia sa robiwer phangchu pensi birtak napani News Tech Support, News 24, Karbialong.